بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. O maremu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O wa Alla tigana, a ke ɲa do tigande su ka humanten nan xawa. O wa neema do kisiye muruna maxa na gabondo annabi ɲimmen kamma fare Muhammad. A di dunkonun di kapallemo do sere su ga tokki do a batten ŋa. O da muru Allahu subhanahu wa ta'ala maxa a ga no kahu faren jaman ŋa. O da muru Alla maxa a ga na xiri ɲaŋo dangani duna do laxara. Ya Rabbi, arno famundi o dinan ŋa. Arno jiri tuwaxu ho munnahante, tuwaxu ho barkante. Kebe be go na hana duna do laxara, Allahumma amin. O maremu Darul Qur'an wal Hadith kamma, o da xa su ko humanten kuɲi ti silamaxun kuɲinden ŋa. O da xa su ko humanten xanta ti maremaxun xantanden ŋa. O da muru Allahu subhanahu wa ta'ala maxa a ga na xiri ɲa o da xa danga duna do laxara. Allahumma amin. O da daxa ke dunke su ko humanten kuɲi, na daxa ke xirisun kuɲi, na daxan tuwanon kuɲi, na teringa na ɲogonda yaxaren su ko humante xidmandano, o da be su ko humanten kuɲi. O da muru Alla maxa, Alla ga na barkero o hiɲaxun su ko humanten ni, na barkero waxatunun di. O sexande ke a kiɲe daxa su, o da su ko humanten dunkon kuɲi, na muru Alla maxa daxanu ku, Alla ga ni ɲa barke hoyi. Ni ya silamaxu ke demandi hoyi, ni ya soninkaro daga kane hoyi, ya Rabbi. O da muru Alla maxa, Alla ga na daxanu ku barkandi. Ni na han xorondi, Allahumma amin. O maremu, o da me ɲi o wala hallaqen kamma ke ɲa ga ni fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a siran ŋa. Waxati hamante ke o ɲi sehene fare makkantaxen kamma har sawde ke ɲan pinnamey. Ke waxati be a ga xoteye noxon di a ɲan palle nan bugu Taifa. Da'awa ɲan moxo a ga da ke ɲa, a ga da kille tana wutu. Ke ɲa ga na soro xoron gemmalle maxu muqqen di a do xabilanu ni moxon kidanŋani na demande muri maxa i na Alla dinan dema. Ke waxati, o da ŋari hi xore go ga ɲa ke waxati ke ɲa ga ni fare sallallahu alayhi wa sallama a bita maxa waren ŋa. Ke ɲa ga ni Al-Isra'u wal Mi'raj. Al-Isra wal Mi'raj, o ti bita maxa ware. Hinu hilliyani. Ke ɲa ga ni Isra'un ni kannan ŋa. Isra'un ni ya na uruntirenden dabari. Ken ni ɲiɲan xotten kamma ra hiyaye. Nan tere, na terende wo dabari wurondi. Ken xil nanti Isra. Isra'un ni fare na terenden joppa, nan bogu Alkaba misiren ŋa ma, nan bogu Makka, nan daga Baitul Maqdis, Shami ɲiɲen kamma. Ken daga nan sagen xilla nanti Isra, bari a ɲa wuro ɲa di. Humme be ga ni Mi'raju ŋa, ken ni kammun sege ɲa yi. Fare sallallahu alayhi wa sallam a giri Baitul Maqdis nan daga kammun di. Malakiya Jibrila alayhi salam ti Alla ɲamar xannen ŋa a da sege nan daga ma kampoto ɲeri kamma. Ke ɲan xilli nanti Al-Mi'raj. Ku hinu hilli, himmen benu ga ɲa ke noxon di, xibaru benu ga ɲa ke noxon di, o ri sehe ke ɲa kamma. Nan same ken kane, wara kane ɲa ɲa ke xibaru dangani. Ken wara kane, ke ɲa kannan ŋa, bita maxa ware ndangani, o na ke honne ko ken xadi. O da muru Alla maxa kun moxo sire, Ar na ken nondi n ke da ŋa ni. Ar na fami ɲa n ke da a kun su ko humanten da ŋa ni. Golle ke na ɲa golle xalasunte ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala me baane jatin da ŋa ni. Na muso ɲo su ko humanten da ŋa ni. Jannatul Firdaus loye ŋa. Allahumma amin. O ɲo ga sehe, bitamaxa ware ɲi me ga ɲa waxati be. O su to na me so ga na daga ma digan tawaranu karagi. Yonka sikko ke kumma kende. Kumbe me ga nanti a ɲa o ma Khadija fatiyen palle. Faren bugu halle Taifa, ke ɲa ɲa digame bembenu e jitanne ŋa ɲi kamma. Fare sallallahu alayhi wa sallam, katti a ga bitamaxa ware n joppane hananna, Alla da wara kane yogo a ɲa xibare ke kane. Ken ni na ɲille faren kijimen bogono xadi, sallallahu alayhi wa sallam. Bari a da ɲi a gijimen danu bogene na toxo tugunnaxundi. Waxati be, a ga ɲi sugundinden ŋa Halimatu Saadiya ni ŋa ni Bani Saad. O seye ken kamma nan xaso. Ke waxati xadi, ke wuro kunu katti a faren ga segene daga kammundi. Malaka Jibril lerini xadi, nan sage gijime ke, na bogo, na a sonondi, na yanqi, ken palle na texe. Riwayatun ga bo ɲalli Isra wal Mi'raj xibaren di, an na riwayatun kusu a kapamey, kisa kina timme, a na kati nan fami, a na bange. Ken da ŋa no, o nda i ke konni, o wa toxo riwayatun konni da batten ŋa. Kuma me ga ni faren gijime ke bogonden ŋa. Kelli Bukhari ndi. Na bugu Abu Qatada maxa, mo na bugu Qatada maxa, a ti Anas da ki ke da ŋa ni. Anas na bugu Abi Sa'sa'ata maxa, nanti Annabi, fare sallallahu alayhi wa sallam, a di kun masala ŋundi, kota yogo, bitamaxa wariyen xibaren kamma. Faren ti kun da ŋa ni. Waxati be ga ɲi saxa Makka, ken biren ŋa, i ga saxa wurondi. Makka noxondi no, i ga saxa wurondi. Honɲugo an kusantari kattiya. Noxuwa min be ga nanti Hutayim. Hutayim ke, i ga saxa ken dingira ŋa waxati be dingira na ga Makka, ni toxo saxa no ŋa Jibril kattiya alayhi salam. Malaka ya Jibril kattiya, a da, a ri wono, riwaya ɲogo nanti i ni Hijir ɲa di, Hijir Ismail. A ri Hijir Ismail ke ɲa nanti Hutayim. Nanti i ga saxa no ŋa, malaka ya li kattiya, a di gijime ke bogo, ken palle, faren da noxu ke koyiya. Faren noxu ke koyiya. A ti ken ŋa ɲa a da honɲugo bagandi i gijime ke di, a ro tasa li, tasa ke ni kanŋen tasa ɲa yi. A hakan ni norondo limanankaxu ɲa yi, a di sondonme ke yanqi, ken palle na haga norondo limanankaxu ŋa, ken palle a di gijimen saga i moxondi. A ri Abu Dharri koni moxondi, nanti faren ti sallallahu alayhi wa sallam, i ga ɲi telle bitamaxa wariyen ŋa. I ga saxa Makka, a ɲa xo i konpe ke. Konpe ke bili kiye na xo a ga giri bakka yi. An ga sere humi, o Jibrilu ŋari, malaka Jibrilu ŋari, alayhi salam, a yanqa kattiya, a di gijime ke bogo, a do ji ɲa ni Zamzam ɲa ni, a ga tasa di tasa ke, kanŋen tasa ɲa ni. A hakan ni, kin tuwaxu ndo limanankaxu ɲa yi. A da ken guji sondonme ke di ken palle na texe. O mare muhume me ga ni faren bitamaxa wariyen ŋa, ke an joppe a kane. Biran be fare sallallahu alayhi wa sallam, i ga da gijime ke yanqi ke moxo di, na limanankaxu no noron guji a sondonme ke di, terenden joppe ken di. A ɲa ulun noxo ɲa di. A ri Bayhaqi koni moxondi, Abu Shaddad ibn Awsi maxa. Isnadi ke sahante ɲa ni. Nanti Alla fare sallallahu alayhi wa sallam kota yogo i kunda tirindi. I ti Alla fare, bitamaxa ware ke me ɲa kan moxo? Faren ti sallallahu alayhi wa sallam, a ɲa kota yogo a yi, i ga Makka, i salli ti kapalle moŋa. Wurun salle ɲa ni, man xa soxon salle. Yo, xa o nda ti soxon salle, ke waxati da ɲi, Soxo ma farlannaxu faren kamma hananna. Bari fare ga na ya kammun di yani, sallu na kina yi no ŋa, ken bire ɲani salli na farlannaxu. Yon xa na saye farlannaxun kane, faren sallini wurondi arkanu hilli, suxuba ŋa arkanu hilli. Faren sallallahu alayhi wa sallam, i ga da ken salli wurondi, Jibril li kattiya. A ga ri kattiya, i da daga dome Baitul Maqdis. Ken di, daga in joppe kan ŋa gati, daga in joppe wuron noxo ɲa di. A jeppe wuron noxo ɲa di. Faren daga kammo, sallallahu alayhi wa sallam. Daga i giri minna yi, i giri Alkaba misire ɲa yi. Nan daga Baitul Maqdis. Yon xa fare ma tere telle, i da situ ɲa kini Alla faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. I do daba li kati Alla faren ŋa, ken daba hiti ɲiɲe dunko daba yi. A ma bire ɲege kamma, a nta yigene ɲiɲen kamma. A ri Sahih Muslimun di, na bogu Anas bun Malik maxa. A ti Alla fare sallallahu alayhi wa sallam a ti, i do Buraqu ɲa li katti ke. Buraqu, fare ɲimme da tagumancun ko, o da ŋa ni ke hadise noxon di. Faren ti, هو دابة أبيض، طويل فوق الحمار ودون البغل. Faren ti sallallahu alayhi wa sallam, i do daba yi wa li katti ke, a toxo ɲa nanti Buraqu. Ken Buraqu, faren ti daban dambe yugo a ni, a gille ɲa ni. An pungu haren ŋa, yogo a nta baxallen bakka. An ga tu haren do baxallen nan tinta me yi, baxallen nan pungu yi honneya. Donc, faren katina ke ga tagumancen ko, nanti a ken xa na haren do baxallen do me naxa, tagumancen na ken payi. Ke da koy nanta da ŋariya wa a da labaga, maga katina tagumancen ko. Ken ni a tege moxo ŋa. A joyen xa, faren ti ke hadise noxon di, يضع حافره عند منتهى طرفه. A joye, a ni tangalla i yaxa ŋallen xenpeni. An ta men joye ŋalla few few. A ta xenne a yaxen xenpeni. Faren sallallahu alayhi wa sallam, i be ke ɲa li, فركبته. I seti ke ɲa yi, mi ga telle ke ɲa Baitul Maqdis. A ri Tirmidhi koni moxon di, faren ti sallallahu alayhi wa sallam, i do daba ke ga ri kattiya, ke ŋa ni Buraqu ŋa ke wuro kundu. I do Buraqu ŋa ri kattiya, i da ga ri ni ken da ɲi, i da xarabe ɲa ro a raqen di. Na xiri la kamma. I ga ti ga setta yi, a ma xaye. Bi maana a bari dangani a murti. Ken ŋa ɲa malaka Jibril ta dangani, أبمحمد تفعل هذا؟ E Buraqu, an ga ke ɲaana Muhammadu ba? Sere su ma dum settanga kumbe mbe a ga mposunta Muhammadu. A ti ken ŋa ɲa فارفض عرقا. A jabari a bakkendi. Bayhaqi a da ke koni Aws ibn Shaddad ibn Aws koni moxon di. Nanti, ken ŋa ɲa Jibril la Buraqu ke turu laga. Faren ti a di dema i kisitu a kamma ken di. Ken di, faren sutu Buraqu ŋa ke moxo a di na killen ŋutu. Ibn Ishaq da ko nanti, daba ke be mbe, i ga da kini faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, faren ɲimme ti, daba ke, a da ga dabanu kuntinta me. A na xo a ga baxallu ku moxo ke ya, yonka a ken torun gillu ɲa ni. A ken torun gillu ɲa ni. Ken ɲa faren sallallahu alayhi wa sallam, وكانت الأنبياء صلوات الله عليهم تركبه قبلي. Alla annabi ɲimmu ɲi sette Buraqu ke nan same ke kane. Alla annabi ɲimmu ɲi sette Buraqu ke nan same ke kane. Wa faren da joyen xa koni nanti a kurubince ɲanxana yaxa ŋallen xenpeɲe. A kurubince ɲanxana yaxa ŋallen xenpeɲe. Ken ŋa ɲa fare sallallahu alayhi wa sallam, Jibrilu ra dema na setundi daba ke kamma, i da killen ŋutu na mugu Madina noxon di, ni jonko i Baitul Maqdis ya. Faren da tagumancen ko nanti daba kulle ɲa ni. Abyad. Daba kulle ɲa ni. Ti la'alla ke ɲi man sega nanti Buraq. I ga koni moxoni hillo kona. Yogo nti kure ke be mbe ke an sega ti Buraq. Yogo n xa da ɲa nti joye ke an sega ti Buraq. Lianna barko ni kamme me ɲaxati ni. A joye na ko kamme me ɲaxati moxo ɲa. Ken bire ke ɲa sega ta Buraq. Ken ŋa ɲa faren bugu Madina noxon di sallallahu alayhi wa sallam, a do Jibril, i da killen ŋutu wa kamana daga Baitul Maqdis. Ni toxo killen di. I si na faren toxo killen di, sallallahu alayhi wa sallam, a do Jibrila, i sigi noxu dantanto, faren ga salli. I sigi noxu dantanto, faren salli kille ke di. Faren da ko sallallahu alayhi wa sallam nanti, i kun daga, fantalaqtu, ma fantalaqat. Gili ga giri, biraxu nga ra kille ŋutu. A ke ɲa juwe ɲa i di, ya kamana daga, ya kamana daga, ya kamana daga. A yaxen xenpe, kurominti nga yan xaran no ŋa. Faren ti sallallahu alayhi wa sallam, i kun da kille ŋutu ya kamana daga, mi ga telle kiɲe dingira yi, dingira be, tamarin poɲa gabe gabe na no ŋa, tamarin ye gabe, tamarin gallen gabe gabe nga no kun, ken dingira yi no ŋa. Ya kiɲe tanni, Jibril la sigindi, a ti yanqa nan salli yere. Ken ŋa ya faren ti sallallahu alayhi wa sallam, i yanqa, i salli. Ken palle, a ti setu, i setu, ken be da kille ŋutu. A ti dangani, an ga to an ga salli noxo ke be ba. I ti ayi, i ke ken tatu ga salli noxo be. A ti, i ta dangani, Allahu a'lam. Ken ŋa ya, Jibril ti dangani, sallayta bi Yathriba. Sallayta bi Tayba. Faren, a ti Jibril faren dangani, an paxa salli Yathriba debe ɲa yi. An paxa salli Tayba yi. Tayba a do Yathriba, ku lisu Madina toxo yi. Ken ŋa ɲa, i da kille ŋutu, faren ŋa hinna joye ke konni, a ti, i wa kamana daga, buraxu ŋa joye, ŋa joyen xenpe. Akrobinci ŋa yanqana, yaqa hafiruhu haythu adraka tarafuhu. Ya an galle ga kini no kusu kurobinci ŋa yanqana no ŋa. Ya an galle no kurobinci kanan ju kanan ŋa, embra ŋa ken ni joyen xenpe ŋa. A ti daga nan daga nan daga, mi ga telle kiɲe dingira yi goyi. Jibril a sigindi xadi, a ti yanqa nan salli yere. I yanqa, i salli. Ken palle, a ti setu. I setu, i ga setu, i ga kille ŋutu, a ta ŋa salli noxo ke be ya. I ti ayi nta nontu. A ti an paxa salli ya, sallayta bi Madyana. Ken an paxa salli Madyana dingira ɲa yi. Wa an ga salli i te ke yinbe kara ŋa. Ken ɲa ni Nabillahi Musa i te ŋa. Nabillahi Musa i te ke an paxa salli no ɲa yi. I ti i te ke, i wa na koni moxo ni hilli kunayi. Fo hana ni nanti Nabillahi Musa a ga daga yaxaru ku dema na i dabanu kumunindi. Ken palle a ga daga tuma i te ke yinbe wure. Musu na ngara ngari kuna ŋa nanti i tan nalli debendi, o haba tan nalli i na musu. Ken ga kona i te ke yinbe wure, nanti faren salli ken ɲi te a wure. I wono xati ay ken ɲi te hetire. Nabillahi Musa ga daga Allah si hallen maxu i te ke yinbe ŋa nanti ken ɲi te yani. A ga na ya hohoyi, a ri hadise ke da nanti fare, Jibril ti fare na ŋa ni, an paxa salli Nabillahi Musa i te ke a kara ŋa. Ken di, an ga salli noxo ko yinbe, no ɲa ni Madyana yi. Ken ŋa ɲa, a ti i n daga. I da kille ŋutu, i wa kamana n daga, i wa kamana n daga, i wa kamana n daga. Ken palle, a ti daga kiɲe dingira yi goyi, a ti xadi sigi yere. Buraxun sigi, a ti yanqa nan salli. I salli. I ga duguta, a ti setu n daga. I ga telle, a ta ŋa salli noxo ke yinbe ya. I ti ayi, i nta nontu. A ta n paxa salli Baytul Lahmiya. Baytul Lahmi, non ni dingira, dingira ke yinbe, Nabillahi Isa alayhi salam, a ga bange noxo ke yinbe. Nabillahi Isa ga bange noxo yinbe, ken bire ŋa, an paxa salli no ɲa yi. Ken palle a to n daga. Ken palle da kille ŋutu, a ti ya kamana n daga, i wa kamana n daga. Mi ga telle kiɲe Baytul Maqdis debe ŋa. I kun daga ro ti, faren ti ga ro deben di, i daga ro ti debe, ken bire ŋa, a bambugu mbange ɲa yi, deben te mbange. I daga ro ti no ɲa yi. Ken palle, i ri jonkoyi misire ŋa, i ri sigi misire ŋa, ken bire ŋa nan salli misire ke, ken bire ŋa i ro nan salli no ŋa. A ti kati ga rono, i ga ni daba ke yinbe kamma, i ga ni ke yinbe ka kini buraxu ŋa, i da siti, ken bire ŋa, misire laxe ŋa i ro. Ke koni moxo kunu an ga tella ni, Dala'ilu Nubuwa ŋa da koni, Bayhaqi ga da ko Dala'ilu Nubuwa ndi. A ti isnaduhu sahih. Ke kunu be konu, a sanadun sahante ɲa ni. Tabarani xa da koni fi al-Mu'jam al-Kabir. Al-Imam al-Bazzar xa da ko fi al-Bahr az-Zakhakh. Ken bire ŋa kusu ko manten da ke riwaya koni, ke hadise koni, nanti hadise ke sahante ɲa ni, ke kunu mo be konu kondu, nanta sahante ɲa ni. Hummen be ga ni, dabe ke ga siti moxo be mbe, i katina siti kan moxo, o warni sihe ken kamma. Yonka nan tame ken kane killen di faren dagante sallallahu alayhi wa sallam, a da noqu go ŋari hinne, noqu go ŋari kille ke kamma. Ken ni a dangi Nabillahi Musa ga buli xabra be, a dangi ti no ŋa. Faren sallallahu alayhi wa sallam, أتيت على موسى ليلة أسري بي عند الكثيب الأحمر. Faren ti, ke ri, ken biren ŋa Haddabi kunu moxo ɲa di. Nanti fare sallallahu alayhi wa sallam, a ti bita maxa wariyen kota, i ke dangi Nabillahi Musa xaburan ŋa. Ken da ni, a xabura ke a noxu be me, a na seyintintin ŋa ɲa yi. Seyintintin ŋa ke dumbe ɲa ni. Seyinŋe be me ga ni, saxara ɲi ɲa ni yonka ɲa dumbe ɲa ni. I ya xabura ke ŋaru no ɲa yi. I ga dangi, i da Nabillahi Musa ŋari xabura ke noxon di, a kamanan salli. Ken ni, siran tuwano, tarikun tuwano nti, fare ŋa tagumance ke yembe koni. Ken tagumance na koyina nanti Nabillahi Musa, ay xabura ke kitine Misra ɲi ɲa kamma sasa. Yonka, a do Filastini, i nta latono. Ken Filastini do Misra gingen banŋe, i na xabura ke na no ɲa yi. Bara a da ɲi Musa, a da muru Alla maxa illo Baitul Maqdis. Alla da killen ga nanti a do soro nan bogu Misra, i na ŋuru baka Firawuna ne ŋa ni ndaga. To ni to killen di, a soro kulle murtina maxa. Nabillahi Musa kara, a fati na toxo ken biren ŋa, i ga sanku ɲiyen kamma, 40 sine be me Alla ro Qur'an di. Ken noxon Nabillahi Musa ga fati, a ke maxa kat nan ke Baitul Maqdis ŋa. Yo ga na toxo kallen sa karandi, a da muru Alla maxa, hari ga ma kat na loke, i nan tinto Baitul Maqdis ŋa, an ga na sigi noxu ŋa, Alla ga gullan se na ga telle kiɲe Baitul Maqdis ɲiɲen kamma. Ken i nan tinto xoni. Ken fare na ko ken noxun ne, sallallahu alayhi wa sallam, nanti da a xabura ke ŋari, a na seyintintin ŋa ɲa kamma, seyin dumben di. I da xabura ke ŋaru no ŋa, a ri Bukhari do Muslimun di. Abu Hurairata hadisen di, na xabura ke doku, na ko na tagumancin ɲi me konayi, fare na ŋari moxo be mbe. A ri Abu Hurairata hadisen di, nanti Alla fare sallallahu alayhi wa sallam, a da Musa xabura ke moxon tagumanca. A ti, i da tirindin dabari, a da Musa tirindin, Alla da ɲa, a da Alla ɲaga, Alla ni tintondi, ke me Baitul Maqdis ɲiɲen ŋa, xo gulla sediyen pakken nan toxi da naxa, i maxa konto ke me di. Faren sallallahu alayhi wa sallam, ŋa ɲi no ŋa, o ga ɲi no xu ke sasa, ni xabura ke mi me koyina xay. Ken ni faren sage. Faren ti o ga ɲi no, ɲa koyina xay sasa. Ken bala tagumancen koni. A ta tagumance, a na killen xanne ɲi. Nabillahi Musa xabura ya ŋalla, a na killen xanne ɲi. A na seyintintin ŋa ɲa di. Noxu dumbe ɲa ni, seyin dumbe ŋa noxu ke be mbe, a xaburan payi no ŋa, a wa killen xanne ŋa. Ken ni, ken tagumance be mbe, fare ŋa da ko do, xabura ke xubaren bacce ŋa. Ken palle, i dangi, mi ga kiɲene Baitul Maqdis ŋa. I ga kiɲe Baitul Maqdis ŋa, fare ɲi buraxu ɲa kamma. Setu ho ɲa ni, daba ɲa ni, a hajun na sitinde ɲi. Bire mbe ga kiɲe no ŋa, malakiya Jibril alayhi salam, a do faren toroŋo gidin dunga i goy. As-sakhra. Gidin dunga ke, i da xanu i na siti ke ɲa yi. I na buraxu ke siti ke ɲa yi. O da ko nanti xarabe ɲa ɲa yi. Ke ya murana siti, ke ŋa ɲa, malakiya Jibril dorome ɲa, na gide ke boto. A da gide ke boto, bote ŋa bogu, i da siti ke ŋa. Nan ta da boto kelli faren padisen di, ken da ko faren na ken ko sallallahu alayhi wa sallam, Burayda radiyallahu anhu ken padisen di. Faren ti, لما كان ليلة أسري بي، انتهيت إلى بيت المقدس، فخرق جبريل الصخرة بإصبعه وشد بها البراق. A ti bire mbe ga kiɲe, ke mbe, Baitul Maqdis ŋa, i da i na buraxun siti, ke ŋuro di. Malakiya Jibril di dorome ɲa, na gide ke boto, a da buraxun siti ke moxo a di. Ke kon moxo kundu, Imam Tirmidhi da ko, ke me kitabe ni, kitabu tafsir, babu min, bab, suratu Isra tafsirin di. A ti hadithun hasan. Ibn Hibban xa da ko ke kon moxo di, Al-Hakim da ko nanti, وإسناده صحيح ولم يخرجه. أي على صحيح، على شرط الشيخين ولم يخرجه. Ken di, a siti kan moxo gide ke. Malakiya Jibril an da boten bagande na siti. Ken ŋa ɲa faren lo misirin noxon di sallallahu alayhi wa sallam. A salli, a da arkanu dantanto salli. A ri Bayhaqi kono moxon di, faren ti sallallahu alayhi wa sallam, ken ŋa ɲa i daga katti misiren banŋe ŋa, mi ga ro misiren noxon di. I ga ro no misiren xa di, i ro ti ten kara ɲi. Misire laxe be ga ti ten kara ŋa, i kulla ti ken laxe yi. Ken ŋa ɲa, i kun daga ti misiren kinbakan banŋe, ken ŋa ɲi qiblan banŋe. A da ɲi daba ke sitinte ŋa kati kinbakan xa banŋe ɲa yi. Ken ŋa ɲa i ro misiren noxon di, ken bire ŋa a da ɲi, i kun ga si noxu ke be mbe, kiyen ŋa na bogu, kiyen ŋa non kitta. Xaso ŋa na bu, xaso ga xore ŋa saxa non kamma. Fare ŋa ro misire ga salli ti kara bembe. A ti nan to ken kare, kiyen ŋa na bugu, kiyen xore ŋa non kita. Xaso xa ga na bugu, xaso xa xore ŋa non kita. Ken ni faren sigi ken noxu ɲa yi, faren ti, فصليت من المسجد حيث شاء الله. I salli, Alla ga noxon be noxon di ra ŋa ni, i sigi no ɲa i ga salli. A ri Muslim konu moxon di, nanti i ga ra daba ke siti, i ra siti noxu wa yi, annabi ɲimu ŋi dabanun siti gide ke bembe. Ken palle ro misiren di, فصليت ركعتين. Ken palle i ra rakanu hilli salli, ken di. Ken ŋa ɲa, a sallen palle, malakiya Jibrilu ri kati Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, ken na ɲi xollalle mu hilli waf a maxa. A do xollalle mu hilli hakkolli katay. Xollallen bane ke, dolo ɲaana ken di, bane ke xati ŋa ken di. I ti ayi, xollallen bane ke xati ŋa ken di, bane ke yage ŋa ken di. Alla fare sallallahu alayhi wa sallam, i ga ri hilli wara wure, a ra xati ke ya sugandi, na dolo ke toxono, man xa na yage ke toxono ŋa. Ken ɲa xeeri ŋa ummato ke danŋani. Abu Hurayra radiyallahu anhu, a ti biran be bitama waren kota, na faren toxo Ila'a ɲiɲen kamma, ken ŋa ni Baitul Maqdis ŋa, i do xollalle mun pilli hakalli kati Alla faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam, a toxo hilli su hayini, yage liŋen ni, xati liŋen ni. I na kan na ŋutu. Man xa dolon bayi ke, ken biren ŋa, xatin xa, i na kan na ŋutu, a toxo hilli hayini, a toxo hilli hayini, ken palle Alla ra kanda kati xatin ŋa. فأخذ اللبن, ken ŋa ɲa faren da xati ke wutu, a ra ken ɲa mini. A ga ra xati ŋutu, Jibril ta ra ŋa ni, الحمد لله الذي هداك للفطرة. A tige ŋa la da ŋa ni, Alla be ga ra n kanda kati ke, ke be me ga ni fitran po sire ŋa, Alla ne me ɲi me ɲa moxo sire, ken biren ŋa ken ni ke yi, hume me ga n toxo moxon di, ken ni xati ɲa yi. Alla be ga ra n kanda kati ke ŋa ken siro. Ken ŋa ɲa Jibril le kuna da ŋa ni, nanti an ga na xati ke wutu, لغوت أمتك. An ga na dolo ke ya wutu xonji. An ga na xamuru ke ya wutu, ken ŋa ni dolo ke yi. Yanti ŋa an ummatu ku ɲi sankunu. Yo, an da xati ŋutu ken siro. Omar, hume me ga ni dolon xibare ŋa. A, dolon ke ni huma ɲante ɲe de. Geli, geli silamaxu ŋa ma dolon paramundi. Haqilanto ɲi ga bara dolon ŋa geli jahilaxu ŋa xati ŋa. Hume me an ga na mini, a na n paxulun girindi. Hume me ga ni yagunta hinu ŋa na kumbo nda nangani. Dolo minana ŋa dolo mini. A na busi di. A na xuri di. A na digamu kila kandi. Hume mbe a ga nta xawani koni. An na du yagundi an soro surun jonni. A na lemme ga maxa, yaxare ga maxa. I na yagu da n bacce ŋa. Ken da geli ken ŋa xati haqilanto n barayi. Na hayi na toxo na toxo sire heti. Ke yan sigi geli faren ŋa ma ɲa annabi ɲimme. Abada ma dolo raqi. Faren bada, a ma dolo mini gili, a ga ma ɲa annabi ɲimme. Ke kazalika ke wuro xadi a gari, Alla da ma dunŋa da ŋa ni few, a ga dolon sugandini, a da xati ɲa sugandi, a da ke ɲa mini. A ri Bayhaqi konu moxon di, na ke xati xa yembe ga kinayi, manin sigi ga xatin kinayi, a da ken xa bangando da ŋa ni ken di. A ti, faren ti sallallahu alayhi wa sallam, i ga kiɲe Baitul Maqdis waxati be, kene daku dige kita an ta me ŋa laxadi. وأخذني من العطش أشد ما أخذني. Daku dige kita ke ŋa xatiya. An daku ma demi kiragan. Daku xot, xot, xot yende kusanti kita battendi. Ke ŋa ɲa i do xolalle mu hilli hakalle katiya. Bane ke ni xati ɲi, bane ke ni yage. I ri hilli sugari, i toxi hayini, i toxi hayini. I na kanna ŋutu na kanna toxo. Ke ŋa ɲa, i na gari xati ke wuttu, ni yage ke toxono ŋa. Ke ŋa ɲa, i da xati ke mini. I da mini na mini, mi me ga hakka. A ti ken na ɲi, i waxate, i wo wa taxunu. I jonko men di, ken biren ŋa, a wa tugene. Tallan kamma. Man xa wa tugene, tugu ho i go kamma, a wa tugene, a wi hayini. Ke ɲuxase toxo ma koni, fare na ŋari ke kurodi. Birame a ga Baitul Maqdis, a da annabi ɲimmu ŋari, donc ke ɲuxase toxo ma koni, ko ɲuxase ke mbe ga ɲi kamma na hayi. Ken ni xalin toxo Alla fare na ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a da xalin toxo Jibril ra ŋa ni, nan tan kapalle make Muhammadu, a da hosire tu de, a ga da xati ke sugandi, ken suro moxo siri. Xati ke sugandinde, ken suro moxo siri siri. A yonka, ken biren ŋa, a ga na ke tana wutu, a ɲa a may surono. Fare ŋa xati ŋutu ken suro. O ma de mu yage ŋa ho siri ayi. Donc yage no xati na latu me de inta bana. Yage no xati inta bana. Yo xa xati ke ɲeni a sukka hunten bo kamuranke ŋa. Fare na ken sugandi ke kota yi, bita maxa wore en kota. A da xati ɲa mini, wa i da jakkiti ken xay nanta, ke be wutu, a da hosire wutu, wa ke ɲa xeeri ŋa a ummato na ŋa ni. O maremu, faren giri Makka ke moxo wa di, a ri kiɲe Baitul Maqdis ke moxo wa di, a ga ti hinu. Fare sallallahu alaihi wasallam, a bugu Makka ke moxo wa di, na li kiɲe Baitul Maqdis ke moxo di, a ri daban siti ke noxu wa yi, yon xa killen xa ya ɲaga sigi noxu dantanto, kunnu kunnu kunayi. A ɲan palle nan kiɲe no ŋa Baitul Maqdis ŋa a salli. I da me sori, ya la ga salli ni ke noxu ne. Annabi ɲimmu ku sikko humante, Alla di sikko humante ke noxu ke waxati a ga salli ti ya ba ma sagante ɲen. Fare bite maxa wariyen kota, a salli ti annabi ɲimmu sikko humante ŋa Baitul Maqdis misiren di. Alla na ya kana ken kota. Yon xa sirandi tarixun gumun ŋa me sorini. Yon na kamma nanti a dagante ke. A ga buraxu ke siti na garo, Alla da annabi mun kuma me a salli ti ya ken palle, a da terenen joppa ke nan situ kamundi keni. Yewonu xa da ɲa ayi, a sagante ɲeni, a ga salli ti ya. A sagante, a ga salli ti ya. I ti bare a ga salli ti ya. A dagante ke ayi, a ga ɲi kan ŋa la kamu, a ŋa xo nan sanke. Yo, a nda ti kamu, a mi tu, a mi tuwo. Ma Jibril a yi kunna dangani. Yewonu xa ko nanti ayi, emra ŋa salli ti ya ke waxati ya. Ga ɲa ho ho ya ko na salli ke waxati ya, misire ke noxondi, ken palle a da kille ŋutu keni. Nangiri Makka na li Baitul Maqdis ke ɲeme ke noxu ne kundu. Ken palle, tere no xoten pay joppene yere ay sasa. Wa kabago xoro xoro na ke tirende a noxondi. Ken ni nangiri Baitul Maqdisi nan daga kamundi. Ke ani tirende be be ga xil nanti al-Mi'raj. Ari Muslim kon moxondi. Na bugu Anas bun Malik maxa. Fare sallallahu alayhi wa sallam a da ke tirende moxon ko wanna a bangandi o dangani. Nanti daga kammu ke, ke waxati, fare la ke moxon ko dangani. Fare la tagumacin koni. Nanti, i ga da xati ke mini noxu ke bembe, ken palle dangi. A ti, ثم خرجت فجاءني جبريل عليه السلام بإناء من خمر وإناء من لبن فاخترت اللبن فقال جبريل اخترت الفطرة ثم عرج بنا إلى السماء. A ti do Jibril ro xatin do yage ngari katiya, i da xati ke mini, ken palle, i da kille ŋutu telle kamundi. Ken palle, i da kille ŋutu na kamu muru kendi. Buraxun ke, a ken si ken noxu ni ay. Kebe mbe ga ri, nan saha ken niya, ma kebe mbe ga ɲa digan ken den tenga, o ga o jagande noxondi, ken niya nangiri Baitul Maqdis, nan situ kamundi, Jibril di kampeɲa ro fare ŋure sallallahu alayhi wa sallam, a da nan bonte na kamu muru. Yo, nangiri Makka na lebit ma Jibril, buraxu ne ke ɲa wura. Yo, xa nangiri keta na daga kamundi. Yo, ken nan xoto, Jibril yimme an da wutu kendi ti kampe, a ri kampe ŋure, nan bonte kati kamun ŋa, a da kamun kille ŋutu kendi. Kabago xore na ke a noxondi. O maremu, ke terene be ga ni ke, ke ŋa ni Mi'raju ŋa. Faren lo a kiɲe kanpata hana ŋa. A da kabakunu ŋaruno ŋa. Hillandi, sikkandi, naxatandi, karagandi, tumundi, ɲerundi. Ku su ko mante, xibare koni ke su ko mante noxoni xibare be, o ga ri ni masala di o kotariye ŋa. O ga ri xallen sigindi yere na mura la maxa. Waxati nuku, Alla ga ni barki ridi. Alla ga na waxati ɲaŋo da ŋa ni waxati be, o ra ga masala ŋa do me nan pese ya Rabbi. O ra mura la maxa, Alla ga no kuno kuma ga no karjanna. Alla ga no kisno tanga no tanga ma no tanga baga jahannaba me ŋa. Ya Rabbi, Alla ga no famundo dina ŋa, Alla ga no famundo dina ŋa. Ya Rabbi, Alla ga na fare Muhammadu xanun sabatindo da ŋa ni. Alla ga na fare Muhammadu xanun sabatindo da ŋa ni. Umar mo taxa su ko mantena ŋa ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ga da xa a xaɲani. Zaidu Touré.